Batang berita sehari tu. Sarawak ngelanchar Pelin Kuing Tuju Pemeruan 2030. Sarawak negap pengawa ngatur karbon. Sarawak merambu melanja pemberita ngulu program eksekutif ngagai menua luar nambah kualiti enggau profesionalisme. Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Sarawak sesingkang ba agenda pemeruan pengudah ngelanchar Pelin Kuing Tuju Pemeruan 2030 lalu nyadi nengeri keterubah di Malaysia ngelanchar pelin strategik timpuh panjai ngambi ngalih ngagai ekonomi gadung. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pelin strategik ti ditusun Opis Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua deka nyadi langkar strategik besai ngangkatka Sarawak nyadi pemungkal pemansang baruh karbon di Asia Tenggara. Today, with immense pride and a deep sense of responsibility, I am incredibly honoured to officially launch the first ever Sarawak Sustainability Blueprint 2030, a pioneering effort by any state in Malaysia. Iya madah munyi nya maya bejadika Kongres Karbon Asia ACC 2025 ditu kena Hari Empat. Pelin Kuing Tuju nya ngerintaika 10 pugu strategik, 48 strategi khas enggau 111 pelin besai ti nyerangkung genap sukut agenda pemeruan nengeri ari polisi gadung ngagai sektor sosial enggau ekonomi. Datuk Patinggi Abang Zohari madah pelin Kuing Tuju nya ukai semina nyadi malin dalam nengeri tang mega negapka penuduk strategik Sarawak nyukung pemansang Malaysia ba renggat serantau ba pengawa ngalih ngagai baruh karbon enggau mutar ubah klimet. Sarawak is open for business and more importantly, Sarawak is open for collaboration. We extend a sincere invitation to partners, investors, innovators and like-minded nations to join us on this exciting and vital journey. Ungkup rikod ACC 2025 nya kongres keterubah diatur Argus Media nengah sukung Opis Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Mesti enggau Business Events Sarawak. Kongres dua hari nya ngempuru lebih 300 pengari ari selampur Asia enggau antarabansa nyengkaum sida ti ngaga polisi, pemukuh industri, pemansik sereta pakar pemeruan. Pengawa nya mega ngatur sesyen strategik bekaul atur karbon, ngatur makit karbon enggau strategik ngurangka empas industri, pengulih kuasa ulih dikena baru di Asia sereta teknologi industri dikena muai karbon. Sama datai Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Datuk Doktor Hazland Abang Hipni, Tuai Upis sereta temuai bukai. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madahka Sarawak diatu ba pelasar ti betul nyapai pengawa nadai karbon manggai 2050 pengudah bejalaika pelin kereja undang-undang ti tegap ba pengawa ngatur karbon sereta ubah klimet. Ku iya, polisi enggau atur nengeri ti nyengala nya pugu pemansang makit karbon ti besemekih. In carbon management and policy, Sarawak has established a progressive and robust legal framework. We understand that a well-defined regulatory landscape is the bedrock of any successful carbon market. Ku iya, pengawa neritka Ordinan Alam Sekitar Pengurangan Pelepasan Gas Rumah Hijau 2023 kena 1 Mac 2024 nyadi ubah besai ba atur klimet nengeri. This landmark legislation mandates GHG emission reporting for scheduled economic sectors, empowering the state to regulate and progressively reduce emissions, placing Sarawak firmly on a clear trajectory towards net zero carbon emission by 2050. Iya mega madah Perintah Sarawak benung netapka perambu karbon Sarawak ti deka ngerintaika pelin meranak puku makit karbon sereta ngemansang makit karbon ti berurun sereta meri pemaik. Agi ngenang berita nya, Perintah Sarawak merambuk nganjung pemberita ngulu program latih eksekutif di menua luar dikena nambah kualiti enggau profesionalisme pemberita di nengeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, inisiatif nya deka dipejalai nengah kerejasama begulai Gerempung Pemberita di Sarawak ngambi meri peneleba entarabansa ngagai pemekuh media. Dan saya telah mempunyai program untuk membantu para wartawan bersama dengan Dollah Saidol. Saya telah arahkan kerana tahun lepas saya telah memberitahu kita juga akan mengantarkan wartawan yang ada apa nama ni, latar belakang untuk kita hantar di luar negara untuk satu executive program. Premier Sarawak nyemetak madah pejalai program tu deka dipejalai manah agi nentuka semina pemberita ti nitihka penteba ditetapka deka dianjung ngulu latih nya. Ia akan bekerjasama dengan Majlis Wartawan yang ada di Sarawak dan saya harap kita dapat meningkatkan kualiti laporan dan juga mereka yang mempunyai idea-idea baru bagi mengangkatkan bukan saja martabat wartawan tetapi mempunyai pendekatan yang boleh ampuh untuk masa depan kewartawanan. Okey. Ku iya baru, perintah negeri deka nyendiaka agih belanja khas ngemujur inisiatif nya ungkup pengawa meranak puku timpuh panjai ungkup pemansang industri media di Sarawak dudi hari. Iya mega ngarapka inisiatif nya ulih nempa mayuh agi pemberita ti ukai semina bisi kualiti tang mega bisi penemu enggau inisiatif baru ngeripot isu ti nyadi diatu nipakka peminta dunya media ti majak mayuh pemar. Saya sudah bersedia. Kalau kita boleh beri apa namanya, free education, sudah tentu saya ada peruntukan untuk menghantarkan wartawan untuk executive program. Tapi kita mesti bersama dengan badan apa nama kita pun, Journalist Association tak. Ha, kita kerjasama kerana dia mesti ada proses siapa yang dihantar, apakah qualificationnya untuk kita hantar. Okey. Ngenang berita bukai, jasa enggau pemeras semua pengereja ba dunya pemberita gawa ba luar tauka ba opis mesti dikenang. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat, Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol madah, pangku pengawa pemberita ti bekunsi penerang berita nya seikas raban ti jaga pengelikun menua enggau bala pengajar. Ku iya, maya dunya benung napi pemar revolusyen digitalisasyen ti nyeruga bemacham sukut pengidup mensia, tu mega ngubah landscape media enggau penatai pelasar media sosial ba pengawa bekunsi penerang. Pengorbanan dan kegigihan semua warga kerja di setiap sudut dunia kewartawanan, sama ada yang berpanas berhujan di lapangan atau yang sibuk bergegas di pejabat, seharusnya dihargai. Peranan warga wartawan yang menjadi sumber maklumat dan berita untuk santapan ilmu dan pengetahuan adalah sehebat pasukan yang menjaga keselamatan negara dan warga pendidik kita. Iya madah munyi nya lebuh ngelansa pasal pangku pengawa pemberita serimbai Hari Pemberita Nasional kena Hari Empat. Dato' Abdullah nyemetak madah integriti enggau nama majoriti pemberita ti bisi etika ti amat lurus ati majak napi pemar ngenataika penerang enggau berita ti betul. Berita kepenudi, Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak MUT sedia bejalaika sekeda projek bekal ai enggau bekal kuasa karan ti diatu dipejalai ejensi bukai. Menteri MUTS Dato Sri Julaihi Narawi nyemetak madah, pengawa nyerahka projek nya mesti ngena agih belanja ti chukup. Ku iya, pekara nya udah dikerandau begulai enggau ex-Sapit Menteri iya, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi ti diatu mangku pengawa nyadi Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Penyeris Projek Ungkup Ejensi Pemansang Kandang Menua, Dewan Bandaraya Kuching Utara enggau Pekara Islam. Saya dah madah dengan Dr. Rahman, maybe you can consider serahkan pelaksanaannya kepada JEBAP ya. Kerana ultimately projek ini apabila siap kelak will be handed over to us. Cuma saya minta apabila diserah, bukan serah projek saja, tetapi serah dengan peruntukannya sekali ya. Otherwise we are not having enough fund to get the project completed. Iya madah munyi nya ba pengerami ngenang jasa Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak kena Hari Tiga. Ku iya agi, pengawa nyerahka projek begulai belanja nya beguna amat nentuka pejalai projek enggau pemaik ulih jampat diasaika rayat, kelebih agi ba sitak menua pesisir ti agi tubah begunaka bekal ai enggau kuasa karan ti tegap. Jadi saya rasa ini pun sudah difahami oleh Yang Berhormat Datuk Rahman lah. Ha? So Awang and our colleagues from the Jebab and water agencies should be happy enough to continue and implement the project. Ku iya, penegap MUTS bepanggai ba kerejasama rat entara semua agensi enggau raban bekaul nentuka agenda pemansang utiliti Sarawak ulih dipejalai ngasi agi. Sama datai Sapit Menteri Utiliti Sarawak Energy Berhad enggau Petros, Dato' Ibrahim Baki, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Penyeraris Projek Ungkup Agensi Pemansang Kandang Menua Dewan Bandaraya Kuching Utara enggau Pengarah Islam, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, Direktor Jebab Awang Muhammad Fadilah Awang Rezwan sereta temuai bukai. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Esna Nala. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau pengawa Premier Sarawak bejadika Kongres Karbon Asia ACC 2025 di Kuching kena Hari Empat. Ukas #SaluranInformasiRayat selamat ngalih hari.